Asik, asik, asik. Kita bisa jalan-jalan nih. Waduh, siang-siang begini. Wah, apa tuh? Wah, sepeda nih. Wah, kagak ada yang punya kali ini ya. Ah, kita pinjem nih dulu. Ah, kita cobain nih, kita belajar naik sepeda nih ya. Ya, mantap nih, ada sepeda kita naik. Waduh, waduh, mana yang punya ya? Wah, si ondel-ondel apa siapa nih yang punya nih? Ah, kita pakai ya. Kita buat belajar sepeda nih. Ya, mantap nih. Ada turunan buat kita bisa naik belajar sepeda. Ya, seru. Aduh, mantap nih. Wow, aduh, kolor-kolor, angkat-angkat dulu. Ya, ayo, waduh, kita masuk. Salah kita, masa ondel-ondel nyanyi lagu ondel-ondel. Iya kali ya. Ya nggak apa-apa lah, yang penting happy, happy. Wih, wah, siapa noh? Weh, ada si Badut noh. Wow, si Badut lagi mau belajar sepeda kali ini ya. Wah, aduh, tuh, tuh, yuk, yuk, gue liatin, gue liatin, gue ajarin. Ya. Weh, ya, ada si ondel-ondel lagi. Jadi malu gue dah. Nih, Del, gue pengen belajar sepeda, Del. Bagaimana caranya? Nih, begini nih. Nah, setengah-setengah lu jalanin. Iya, nih, begini ya, begini ya. Nih, ya. Iya, iya, udah. Lah, ini nyolong aja udah bocah. Lah, nih, nih, begini nih. Caranya nih, yuk. Iya, gue paham. Nah, iyalah, nih, nih, gue usul-usul gitu jalan. Ya, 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 ya. Waduh, jatuh gue dah. Waduh, berabe urusannya nih. Aduh, aduh. Ah, elah, bukan begitu. Nih, ntar dan nih, caranya nih. Nih, gue kasih tahu. Ah, iya, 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 bagaimana ya? Nih, nih, begini nih caranya nih. Ah, nih, lu bawa sepeda sono, lu lanjutin lagi di tanjakan, ntar lu dilurukin. Nah, gimana deh? Nih, tuh, lurus, lurus. Iya, iya, ke kiri, ke kiri, ke kanan, ke kanan, ke kiri. Iya, pedalnya lu takin dulu, dulu. Iya, iya, iya. Ih, nah, mas, nggak bisa gua. Nah, nggak bisa tuh, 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 tuh. Lah, ya. Terusin. Nah, nah, bisa, bisa. Ya. Waduh, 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 si jalan dulu. Woi, baru, ada, ada. Waduh, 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 waduh. Lah, lah, ada. Lah, ya, gua jatuh. Ya, bagaimana sih ya? Ribet amat sih ya. Oh, nih, begini nih. Udah, no, no, ke depan tuh, tuh, kayak gua nih. Jalan, oh, jalan, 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 jalan. Ya, nih, gua jalan ini, tuh. Tuh kan bisa tuh, jatuh. Tuh, ya, tuh gua jatuh tuh. Ya, di foto ondel-ondel. Lah, lu ngapa sih? Ngapa sih jatuhnya depan ondel-ondel lagi? Ah, elah, parah lu. Ah, gua kata juga apa lu, badut. Ya, jatuh dah tuh. Oh, mungkin lu bener dah. Ah.